Croeso I bawb ar ran Steddfod Amgen a hefyd Nation Cymru. I ni'n mynd I drafod diwylliant a'r celfyddydau wedi Covid a gwneud hynny mewn ysbryd positif, achos dyn ni ddim yn mynd I ddarogan gwau, bod wedi bod yn gyfnod anodd ac yn parhau yn gyfnod anodd, ond hefyd edrych tuag at ddyfodol gwell. Dwi'n mynd I wneud hynny yng nghwmni y Comisiynydd yr Iaith Gymraeg, Aled Roberts, cyfarwyddwr artistig, Theatr Genedlaethol Cymru, Arwel Griffith, a hefyd y sylwebydd Bethan Mair sydd nid yn unig yn sylwebydd, ond sy'n darllen mwy o lyfrau na bron unrhyw un arall yn y wlad. Ga I gychwyn gyda chi, Aled, I chi yn ffurfiol ac yn swyddogol wedi gosod rhai syniadau ger bron y gwleidyddion sydd yn edrych ar effaith Covid. Ac un o'r pethau wrth gwrs sy'n mynd I newid ac yn newid yw rhywbeth syml iawn ond rhywbeth hanfodol sef cymdeithasu. Ie, o'n i'n ymateb I ymchwiliad gan y Pwyllgor Diwylliant yn y Senedd a jyst yn awgrymu iddyn nhw bod y celfydd yn bwysicach o ran y Gymraeg hwyrach na ieithoedd eraill a'r beth sy'n ganolig wrth gwrs ydy gymaint o gyfleoedd sydd yna I bobl gymdeithasu yn y Gymraeg ond hefyd I gyfranogi yn y Gymraeg sydd yn wahanol iawn hwyrach I rhai o'r pethau fydd rhaid I ni ystyried o fewn meysydd eraill sydd yn gyfrifoldeb i'r cynulliad ac o'n i'n awyddus iawn bod nhw'n deall hynny achos mae rhai o'r ffigurau ynglyn â faint mae'r celfyddydau a diwylliant yn cyfranogi o ran bodolaeth y Gymraeg a iechyd y Gymraeg yn holl bwysig. Wrth gwrs mae'r Steddfod yn gynolog yn hynny o beth. Ac un o'r pethau o'ch chi'n neud yn eich dogfen oedd hefyd tanlinellu ar gyfer rhai busnesau ac ambell un o'r rheini yn busnes bach iawn. Mae cyfleoedd fel y Steddfod a chyfleoedd fel y cymdeithasu hynny yn hanfodol bwysig iddyn nhw. Ydy, be wnaethon ni oedd gofyn I rai cwmnïau be'r union oedd effaith yr argyfwng mae'r ffaith bod Tregaron wedi cael ei oedi am flwyddyn. Ac dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod gwleidyddion yma I Caerdydd yn deall pwysigrwydd yr Eisteddfod, byddai hynny Eisteddfod yr Urdd neu Eisteddfod Genedlaethol o ran y busnesau yma. Gwir amdani ydy bod pob busnes yn gwynebu problemau o achos yr argyfwng, ond wrth gwrs mae rhai o'r busnesau bychu yma, mae yna ganran sylweddol o'i trosiant nhw yn ystod y flwyddyn yn digwydd o fewn y pythefnos, wythnos Steddfod yr Urdd ac wythnos y Steddfod Genedlaethol. Ac oedd hi'n holl bwysig achos wrth gwrs wrth I busnesau eraill ail-agor I siopïau a bethau, tydi'r cyfleoedd yna o ran yr eisteddfodau a'r gwyliau yma yng Nghymru ddim yn mynd I ddigwydd am flwyddyn arall. Ac mi oedd hynny yn syfrdanol o ran y tystiolaeth oedd gynnon ni o ran pa mor ddibynnol mae rhai o'r busnesau bach, mae busnesau crefftau enghraifft o ran yr incwm sydd yn dod o'r gwyliau. Arwel, mae'r gorffennol yn teimlo'n bell I ffwrdd nawr mewn ffordd, ond cyn y clo, cyn y clo mawr yn disgyn ar gymdeithas, fi roeddech chi yn dathlu gyda Theatr Gen, cynulleidfaoedd yn dod ac yn tyrru I Theatr Sherman ar gyfer tylwyth. Mae popeth wedi newid ac wrth gwrs mae theatr wedi gorfod addasu'n gyflym iawn i'r sefyllfa newydd. A ni wedi gweld theatr yn symud fel y drafodaeth yma ar-lein. Ie, yn hollol. Mae'n arwain o'r eironi wrth gwrs bod ni wedi cychwyn y clo mawr yma. Fel wyt ti'n dweud, a ni'na yn Theatr y Sherman, a honno Dani Sang efo'r cynhyrchiad olaf fuon ni'n ei gyflwyno'n fyw. Tylwyth, wrth gwrs, David James. Oedden ni'n edrych ymlaen I daith genedlaethol o'r cynhyrchiad yna. Ond na, fel ti'n dweud, oedd ar hynny, da ni wedi symud yn gweithgaredd I blatfforma digidol, wedi creu nifer o brosiectau ar-lein mwyn cynnal diddordeb cynulleidfa. A hefyd mwyn cynnal yn presenoldeb ni'na hefyd a cynnal ymwybyddiaeth y gynulleidfa o waith theatr sydd yn amlwg wedi diflannu wrth gwrs o ran unrhyw theatr byw ers ganol mis Mawrth. Ond dwi'n meddwl bod yna rhywbeth i'w ddysgu ac edrych yn gadarnhaol ar bethau
wrth symud ymlaen o'r cyfnod diweddar yma. Wrth gwrs, da ni gyd yn colli bod efo'n gilydd yn arbennig wythnos yma o ran wythnos y Steddfod Genedlaethol, ond gyda nifer fawr o ddigwyddiadau cymdeithasol, nid just theatr, fel oedd Aled yn sôn hefyd, yr lliaws o ddigwyddiadau diwylliannol na sydd yn digwydd ym mhob rhan o Gymru o ddydd i ddydd, o wythnos i wythnos, sydd yn cynnal yr iaith. A da ni gyd yn colli'r cyfleoedd yna, wrth gwrs. Ond mae o'n bwysig bod ni hefyd, fel mae Cymdeithas yr Iaith heddiw wedi lawnsio i hymgyrch diweddara nhw, wrth gwrs, mwyn cael mwy o ddigwyddiadau, mwy o gyfleoedd i ymwneud â'r iaith ar-lein. Mae na bethau da ni wedi ddysgu yn ystod y cyfnod yma yn gadarnhaol sydd falle yn mynd i helpu ni i gynyddu presenoldeb y Gymraeg ar-lein ac ar blatfformau digidol yn symud ymlaen. A mae hynny'n eithriadol o bwysig wrth gwrs gymhelliad ag mae cynnal diddordeb bobl ifanc yn y cwestiwn a datblygu cynulleidfa newydd a denu mwy o siaradwyr Cymraeg i wneud yn ddiwylliannol ar Gymraeg. Felly, dwi'n meddwl bod hwn yn gychwyn ar gyfnod newydd hefyd. Da ni wedi gweld diwedd dros dro ar ddigwyddiadau byw, ond mae'r bwrlwm ar-lein yn rhywbeth y dylen ni i gofleidio ac i ddysgu ohono fo, ac i wneud mwy a mwy ohono fo yn symud ymlaen, hyd yn oed pan fyddwn ni yn dychwelyd i ryw fath ar normalrwydd ar ôl y busnes Covid yma. A fydd y normal newydd yn normal newydd wrth gwrs Arwel. Bethan, dwi'n cofio pan gychwynnodd y cyfnod yma, pan oedd pobl ddim yn medru gadael i cartrefi, oedd nifer o bobl yn mynegu dymuniad bod nhw'n ddarllen y llyfrau mawr swmpus nag yn y blaen. A mae llyfrau wedi bod yn gysur i nifer fawr o bobl. Ond, tra bod y theatrau yn wag, mae wedi bod yn gyfnod pan mae y cadwyn hynny o siopau llyfrau yng Nghymru sydd yn hanfodol bwysig i ddiwydiant gyhoeddi. Maen nhw wedi goffod cael i drysau. Sut mae'r rheini wedi ymdopi gyda'r cyfnod yma? Oes rhai ohonyn nhw wedi llwyddo i werthu ar-lein a cymryd mantes o y byd digidol hynny oedd Arwel yn cyfeirio ato? Wel, yn bendant fydden ni'n gweud bod nhw wedi. Gallwch chi ond edrych ar enghraifft Palace Print yng Nghaernarfon, un o'r siopau llyfrau gorau drwy'r wlad i gyd, a mae eisiau talu teyrnged i Eirian James am i mentergarwch, am i arloesi hi. Mae hi wedi bod yn siop sydd yn arwain y gad ers iddi gael ei hagor. Maen nhw yn parhau i anfon i cylchlythyr misol nhw mas yn dangos beth sy'n digwydd yn y siop. Mae hi wedi bod yn hyrwyddo'r ffaith bod hi'n fodlon postio llyfrau unrhyw le yng Nghymru a Thu Hwnt. A dwi'n meddwl un o'r pethau cadarnhaol iawn sy'n dod mas o'r cyfnod clo yma, o symud popeth ar ei lwyfannau mwy digidol neu yn dibynnu ar y post, ydy bod yn llawer mwy agored i gydraddoldeb. Mae pobl fydde falle yn ofon am ba bynnag reswm mynd i siop Gymraeg achos bod nhw'n meddwl, dyw e ddim i fi. Ond dwi'n bod yn ddilys, mae lot o bobl yn gweithio, ein Gymraeg cer i calch sta fi. Hynny yw, dyn nhw ddim yn teimlo bod nhw'n cyfrannogi'n llwyr o'r diwylliant, bod nhw'n Gymru a iaith fendigedig gyda nhw. A mae pobl fel ni yn teimlo bod y sefydliadau yma yn rhy Gymraeg iddyn nhw, ond trwy fynd ar-lein, chi'n gallu bod yn eitha dienw anhysbys a chyfrannogi, a mae'n ffordd wych o hybu cydraddoldeb o ran beth bynnag yw'ch cefndir chi, beth bynnag hyd yn oed yw'ch gallu chi yn yr iaith, chi'n gallu mynd mewn, a sneb yn mynd i fod na mae pobl sydd yn mynd i gyfrannogi fel arfer yn derbyn cefnogaeth enfawr. Ond yr unig golyn yw'r un sydd yn teimlo weithiau wy'n ofon wneud hyn, neu mae hwn yn gamru bell i fi. Wel, os ych chi yn neud o gysur eich cartre, o'ch cegin, dyw e ddim yn gymaint o gam enfawr mewn i'r anwybod. Ac felly, dwi o'r farn bod os mae rhaid i ni pan fydd y cyfle yn dod, gael pethau lle ni wir yn dod at ein gilydd. Mae'n chwith iawn bod mewn Steddfod Amgen a pido gweud, ti'n mewn yr wythnos? Aros yn y garfan, le ti'n aros? Mae'r ffurfiau yma a'r sgyrsiau sydd yn fformwleic, i ni wedi arfer â nhw ar hyd y blynyddoedd, i ni'n gorfod dod at, fel wedon ni, normal newydd, ond
mae yna lot fawr o bethau dwi'n teimlo sydd yn gadarnhaol am y normal newydd hwn. Law yn llaw pan fydd hi'n saff i wneud a pethau fydd yn dod â ni at yn gilydd. Dwi'n wir yn meddwl bod angen i ni barhau i fod yn ddiwylliant digidol. Mae'n ddiddorol oherwydd yn yr wythnosau diwethaf dwi wedi cadeirio cwpl o lansiadau llyfrau ac yn yr hen ddyddiau fydden ni'n gorfod wneud yn siŵr bod yna rhywun yn y gynulleidfa yn barod i ofyn y cwestiwn. Ond nawr mae pobl yn llenwi lan y sgrin gyda pob math o gwestiynau ac yn y blaen. Felly, yn hynny o beth, i ni wedi gweld rhywbeth da, ac os ni medru cadw'r peth da a bwyty'r cyfnod digidol, ond hefyd tanlinellu pwysigrwydd gweld pobl a roi cwtch i nhw ac yn y blaen, bod y cyfuniad hynny yn bwysig iawn. Aled, un o'r pethau chi wedi hefyd edrych yno, wrth gwrs, yw y diwydiant darlledu. Ac yn yr un ffordd mae actorion sydd yn medru closio ar lwyfan theatr, ac wrth gwrs y pobl yn y gynulleidfa yn y theatr sydd yn yr hen ddyddiau, eistedd nesaf o gilydd. Mae wneud drama deledu, le wrth gwrs hanfod y peth yw, ni'n gwybod os mae'r cymeriadau'n closio bod yna rhywbeth intimate a fi'n digwydd. Mae y cyfnod Covid yma wedi bod yn ergyd mawr i'r cynhyrchwyr ac wrth gwrs i S4C yn diwedd. Ydy, ac wrth gwrs mae yna ganlyniad i hynny'n does o ran buddsoddiad y diwydiant yna yn y gogledd a'r gorllewin yn arbennig felly. Mi oedd y droddiad S4C enghraifft yn dangos bod yna dros 40% dwi'n meddwl o'r gwariant yn y gogledd a'r gorllewin. Felly mae hynny yn ergyd. Mae yn ergyd hefyd o ran gymaint o'r diwydiant yng Nghymru sydd yn lawrydd. Felly mae hynny yn rhywbeth sydd yn poeni ni fel sefydliad. Ac wrth gwrs mae'n gwestiwn yn codi o ran natur unigol y sefyllfa yma yng Nghymru, lle mae yna ofynion ar y BBC enghraifft i gynhyrchu hyn a hyn o oriau y flwyddyn. Mae hyd yn oed y Steddfod mae yna tua 80 awr yn dod o Steddfod ymlynyddol allan o'r 520, felly mae'n bwysig bod ni ddim yn diastyru yr effaith mae'r holl sefyllfa'n cael, nid yn unig ar y cwmnïau, ond ar bresenoldeb o ran y Gymraeg ar yn sgriniau ni. Ond mae yna ochr arall hefyd, mae yna bethau cynhyrfus wedi digwydd. Dwi'n meddwl bod S4C wedi gwneud gwaith arbennig o dda o ran plant a phobl ifanc, y ffaith bod yna gymaint o bwysau arnyn nhw o ran cyw ysgol. A mae'r ffaith bod yna gynnydd o 182% o ran y gwylwyr. Y gwylwyr ifanc mi sydd yn holl bwysig o ran dyfodol yr iaith. Mae hynny'n rhywbeth mae'n rhaid i ni gydio yno fo a sicrhau bod ni ddim yn mynd yn ôl i'r hen arfer. Yn yr un ffordd a'r holl ddysgwyr yma sydd yn dysgu'r iaith ar-lein erbyn hyn. Mae ffigurau Duolingo, ffigurau Say Something in Welsh, a hefyd ffigurau hyd yn oed y ganolfan dysgu genedlaethol yn gadarnhaol iawn. A dwi'n meddwl beth sydd angen i ni wneud ydy, oes mae yna rhai pobl hwyrach fydde yn awyddus yn mynd yn ôl i'r hen ffyrdd traddodiadol o ddysgu, ond mae yna gynulleidfa newydd dros ben yn aros amdano ni os ydym ni'n medru cymryd mantis ar y cyfle yma. Oherwydd bod yna argyfwng, mae yna arian ychwanegol wedi mynd i cyrffel y cyngor llyfrau yma yng Nghymru. A hefyd wrth gwrs nawr, mae yna swm sylweddol iawn o arian arwel. Ym mis Mawrth 2020, daeth Covid-19 yn bywydau, a thro bob dim ben i weired. Bod angen creu rhyw fath o dasglu. Ond gyda dycnwch rhyfeddol, mae pobl wedi addasu, gan aros adref, cadw pellter, a mynd heb weld yn wyliau. Ceodd rysau yn ysgolion a busnesau. Cafodd gwyliau i canslo, priodasau i cangladdau gyhirio. Roedd addoldain wag. Mae hi'n anodd peidio cael yr rhyddid arferol i gymdeithasu, heb medru cysur y ffrindiau, gweld aelodau newydd o'r teulu, ac i fethu ffarwelio'r sawl oedd yn ein gadael. Mewn argyfwng y dydd heddi. Dwi'n meddwl bod y syniad o dasglu mwyn cynnal rhyw fath o sgwrs ynglyn â sut da ni'n mynd i ddod o'r argyfwng yma yn rhywbeth fwy ar gyfer yr hir dymor yn hytrach na
dosbarthu yr arian yma sydd wedi dod i law gan y Llywodraeth 13 miliwn. Mewn gwirionedd, mae honno'n yn sgwrs i'w chael rhwng Cyngor Celfyddyda a Cymru Greadigol a'r Llywodraeth yn ytrach na gyda sefydliadau celfyddydol eu hunain. Ond dwi'n meddwl yn yr hir dymor, mae yna bryder tu hwnt, ddydwn ni, tu hwnt i'r argyfwng presennol. Mae hawdd y gwasanaethau brys. Wedi cadarnhau danfonwyd nwyddau angenrheidiol. Sicrhawyd gwasanaethau allweddol, fathrebu, trydan a dŵr. Casglwyd ysgwriel. Edrychwyd ar ôl anifeiliaid fferm. Daeth gwirfoddolwyr i helpu rhai mewn angen. Ac ofalwyd am y bregus yn ein plith. Beth bynnag a ddaw, fe fyddwn ni yn parhau i'ch gwarchod a chamwthyn. Bob un sydd wedi aberthu cymaint ac i'r holl weithwyr allweddol sydd wedi cefnogi yn y flwyddyn. Gennym ni yn y gwasanaeth iechyd, diolch o galon. Felly, da ni isio gweithio efo'r Llywodraeth ac efo Cyngor Celfyddyda i gael sgwrs agored ac i gynnal trafodaeth ynglŷn â lle da ni'n mynd o fan hyn. Sut da ni'n adfer y Celfyddyda ar ôl yr argyfwng presennol yma. Mae'r 53 miliwn yna i achub bobl sydd ar ymyl y dibyn rwan, a mi ddylai bod yr arian yna'n cyrraedd rheini sydd i angen o yn ddiymdroi. Ond mae yna sgwrs i gael tu hwnt i hynny hefyd. Fel oedd ti'n sôn, da ni wedi gweld crebachu ar yr arian sydd yn cael ei wario ar Celfyddyda dros y blynyddoedd, y pwrs cyhoeddus wrth gwrs yn tynhau, ac da ni'n mynd i weld mwy a mwy o hynny yn symud ymlaen, fyddwn ni'n tybio. Da ni siŵr o fod yn mynd i fod yn wynebu gwasgfa economaidd eithriadol yn y misoedd a'r blynyddoedd i ddod, a mae gennym ni Brexit ar y gorwel hefyd. Hynny di, mae gennym ni argyfwng ar ôl argyfwng ar ôl argyfwng fel petai ar hyn o bryd. A mae rhaid i ni edrych o'r newydd ar sut ydym ni yn gweld y Celfyddyda yn cymryd i le yn y mywyd Cymru yn gyffredinol. Mwyn i ni allu gwrthsefyll y tsunami ar ôl y tsunami sydd ar yn gwarthfa ni rwan. Un o'r pethau da, wrth gwrs, yw o blith y ddynol ryw mewn ffordd. Does na bron neb sydd yn fwy dyfeisgar na gweithwyr theatr. Ac os licwch chi, ni wedi gweld ffyrdd o gyflwyno theatr sy'n mynd ôl i y cychwynos yn Ngwlad Groeg a'r amphitheatr, oedd yn derbyn pawb i fewn ac yn y blaen. Felly, gyda rhyw fath o sicrwydd ni'n gwybod, mae'n mynd i fod yn anodd iawn i fynd nôl i'r bocs na, a'r llwyfan o'ch blaenau, a'r gynulleidfa'n dod i gilydd, mi fydd y dyfeisgarwch cynhenid hynny yn cyniatau i theatr mynd yn ei blaen. Nes i weid ar ddechrau'r sgwrs, bod fi ddim eisiau hwn fod yn llawn darogan gwai, ac o'ch chi yn mynd i'r cyfeiriad na arwel, ond os ni gallu gweld dyfodol gwell, y posibilrwydd am ddyfodol gwell. Os da chi syniadau byddech chi'n gorhannu ar gyfer y dyfodol hwnnw? Wel, fe ti'n sôn am yr amphitheatra awyr agored, wrth gwrs, a tra bod ni mewn cyfnod lle mae yna ansicrwydd yn mynd i fod ynglŷn â gallu ymgynnull dan do rhwng pedair wal, mi fyddwn ni yn edrych ar gynlluniau i greu gwaith yn yr awyr agored. Dydy'r hinsawdd ddim o bosib o'n plaid ni bob amser yma yng Nghymru, ond mi ydyn ni'n sicr yn edrych ar gynlluniau mwyn caniatáu i bobl ddod at ei gilydd o fath yn sicr i fwynhau theatr byw yn weddol o fuan gobeithio. Da ni hefyd yn gorfod edrych ar y graddfa'r gwaith da ni'n ei greu. Dwi'n siŵr y bydd o'n bosib i ni dod at ein gilydd mewn niferoedd llai o bosib, ac falle mewn gofodau llai, nes na gofodau mawrion. Da ni yn edrych ar greu theatr
ar raddfa llai yn cynnal ni drwy'r cyfnod yma, cyn y byddwn ni'n gallu aildanio pethau fel ag oeddwn nhw, os liciwch chi. A hefyd, da ni eisiau gweithio yn gymunedol, da ni eisiau gweithio efo'r Llywodraeth ar agendau eraill, nid jyst o ran y celfyddyda, ond mae gen y celfyddyda rôl i chwarae mewn adfywiad cymdeithasol yn fwy cyffredinol, o ran iechyd a lles, adfywiad economaidd, ac yn y blaen. Mae yna gyfle i ni fod yn fentrus a i fod yn i ymdrechu i weithio efo'r Llywodraeth ar draws adrannau amrywiol o'r Llywodraeth mwyn chwarae'n rhan yn yr adferiad cymdeithasol sydd angen digwydd nid yn unig ar ôl y cyfnod yma, ond mewn cyfnod o gynni ariannol hefyd. A dwi'n siŵr, fel wyt ti'n dweud, y gallwn ni ddibynnu ar ddyfeisgarwch yn artistiaid eithriadol wrth fynd i'r afal ar her honno. Dwi'n cofio Arwel mwynhau fersiwn Gwyneth Lewis o'r Tempest gan Shakespeare, y Storm, mewn Big Top Siac y Fyrddin. Bydde hwnna wedi bod yn brofiad ysgytwol, sy'n ni heb gael y Big Top, a sy'n ni wedi bod allan yng nghanol Storm yn mwynhau hynny. A falle na'r math o beth ni'n goffod gweud, ni'n gwneud pethau sy'n tymau bach yn mynd ymhellach na ni wedi wneud yn y gorffennol. Bethan, i ti wedi cael ambell i syniad ar gyfer dyfodol llyfrau, wrth deithio o gwmpas, ti wedi gweld pethau'n digwydd mewn gwledydd eraill, falle allai weithio yma yng Nghymru? Un o'r pethau cofiadwy iawn weles i yn Normandy yn Ffrainc, oedd rhywbeth o'r enw Lir à la Plage, lle oedd nhw ddim byd mwy na shed gyffredin fel chi'n cael mewn gardd un fach, a wedyn llain o wair ffug a cwpl o deck chairs arno fe. Ac oedd pobl yn cael mynd mewn i'r cytiau bach yma, benthyca llyfr, a mynd i eistedd ar y deck chair am gyhyd ag o'n nhw moyn. A wedyn, oedd modd iddyn nhw wedyn, os o'n nhw eisiau prynu'r llyfr yma, nhw'n cael mynd â fe gyda nhw gytre wedyn i gael parhau'r profiad. Os i ni'n meddwl am ffyrdd dyfeisgar, arloesol, creadigol, o gael pobl i ymwneud â'r diwylliant, mae rhaid i ni feddwl tu fas i'r bocs. Dyw'r bocs ddim yn bodoli dim mwy, fel o ti'n gweud nawr ynglyn â'r theatr, mae'r bocs fel y buodd wedi mynd, wedi chwalu. Ac felly, mae rhaid i ni weld hwn fel cyfle gwych i wneud pethau sy'n wirioneddol yn gyffroes. Meddwl am yn gwlad ni, gwybod bod yn tywydd ni ddim yn ddibynadwy. Mae'r Sgandinafiaid yn gweud, dos mor fath beth a tywydd drwg, dim ond dillad a'n addas. A wedyn mae rhaid i ni feddwl am y math o dirwedd sydd gyda ni. Lot o arfordir, felly mae yna lot o bethau gallwn ni wneud ar y traff, ar y prom. A wedyn mae yna lot o gymoedd sydd yn amphitheatrau naturiol, a mae yna lot yn anffodus o siopau gwag. A mae hwnna eto yn darparu cyfle, achos does dim byd yn well na pop-up shop, lle oedd na rhywbeth yn wag, yn sydyn rhaid, mae yna rhywbeth yna. Mae'r diwydiad cyhoeddi yn enwedig yn arbennig o addas ar gyfer y siopau pop-up yma. Achos dwi'n meddwl yn aml iawn, cyn lleied o bobl sydd ar fantais o gael siop lyfrau dda ar garreg i drws nhw. Mae'r siopau sydd gyda ni yn rhagorol, maen nhw gyd yn oleidau diwylliannol yn eu hardaloedd nhw. Ond gallwch chi fynd o fan hyn, o Fontyddiles, draw ar draws holl ardal boblog cymoedd y de, heb ddod ar draws y math na o siop. Ac o feddwl am gymaint o blant sydd yn cyfranogi addysg Gymraeg, a cymaint o frwdfryder sydd yn ymysg i'r rhieni nhw, fydde yn prynu llyfrau Cymraeg iddi plant nhw, sef yn haws i wneud. Dwi'n meddwl bod cynnal pop-up shops mewn llefydd annisgwyl yn un o'r pethau ddylen ni fod yn meddwl amdanyn o'r gyfer y dyfodol. Dweud, bydd siop lyfrau Cymraeg yn dod i'ch tref chi am wythnos. Cerwch i weld. A bod digwyddiadau'n gysylltiedig â hyn, a wrth gwrs wedyn bod y brwdfrydedd yna yn cael ei gysylltu gyda gwefan, a bod pobl yn gallu wneud y meddwl creadigol yma. Y cysylltiadau mwy creadigol byddech chi'n cael na byddech chi mewn lle gwahanol. A dwi'n meddwl taw yr ynni creadigol yna sydd ar goll ar hyn o bryd, bod ni yn gallu wneud pethau, bod yn model ni o'r cymunedol, bod pobl yn nabod i gilydd, mae hwnna'n i gyd yn fanteisiol. I ni'n gofio chwarae i'r cryfderau yn hytrach na gweld y gwendidau. A dwi'n wir yn teimlo
yn ymwneud gyda llyfrau, lle mae yna system ddosbarthu ardderchog gan y cyngor llyfrau, lle mae llyfrau yn gallu cael ei rhoi ar beth maen nhw'n galw'n sale or return. Os nag wyt ti'n gwerthu'r llyfr, wyt ti'n anlafe nôl at y dosbarthwr. Felly, does na ddim cymaint o faich ariannol yn y cyfnod sydd yn beryglus i bobl sefydlu busnesau newydd. A wrth gwrs, mae'n rhywbeth mae rhywun yn gallu wneud am wythnos. Mae rhywun yn y gymuned yn gallu penderfynu, beth sy'n ni yn cael pop-up shop yn fan hyn, yn, sa'n gwybod, Ferndale, yn y Coedion, yn Aberhonddu, yn Llanerfil. Beth sy'n ni jyst yn cael y siop wag na am wythnos, byddai'r cyngor llyfrau ar gael i weithio ni beth yw'r llyfrau allan ni werthu, trawstoriad o bethau, yn Gymraeg ac yn Saesneg, cyflenwi'r stoc, unrhyw beth i ni'n gwerthu, i ni'n cael cut o'r enw, felly mae'n creu incwm, a mae'n creu bwrlwm yn lleol, a wedyn, os nad ych chi'n gwerthu'r llyfrau, nôl â nhw i'r cyngor llyfrau, a dych chi ddim ar eich colled. Mae hwnna fel model, dwi'n meddwl, yn rhywbeth mae angen gwaith gweinyddol i wneud ei ddigwydd, ond brwdfrydedd a gweld y cyfle yw'r prif beth, dwi'n meddwl. Ac wrth gwrs, byddech chi'n medru troi at rhywun fel Theatr Genedlaethol er enghraifft, sydd wrth gwrs yn gwneud cynrychiadau mawr a rhai llai yn gweithio yn gymunedol, ond bydden nhw er enghraifft yn medru bwydo mewn syniadau sut i gyflwyno llyfrau i gynulleidfa mewn siop lyfrau pop-up yn Coedion neu mewn ysgolion ac yn y blaen. A fi'n gobeithio fydd Arwel yn mynd fel hyn, a wedyn ni'n dweud mae Arwel on board yn barod. Ac wrth gwrs, bydd eisiau cael Sela Bendith y Cyngor Llyfrau, a hefyd pobl fel Llenyddiaeth Cymru. A falle comisiynydd y iaith Gymraeg, bydde hwnna'n syniad da. Oeddi hwnna'n syniad sydd yn taro deuddeg dych chi, Aled? Pendant, dwi'n meddwl bod mae yna gyfle yma'n does i ddeud gwir o ran yr iaith. Mae'r holl brwdfrydedd newydd yma yn rhywbeth mae'n rhaid i fachu arno fo rywsut. A dwi'n gweld mai dyna'n prif cyfrifoldeb ni. Nid ni fydd yn gwneud gwaith yn amlwg, ond mae gennym ni gyfrifoldeb o ran hybu. A beth sydd angen i ni wneud ydy casglu'r syniadau newydd yma. Mae'n siŵr efo unrhyw syniadau, mae yna rai sydd yn mynd i weithio'n well na'i gilydd. Ond dwi'n meddwl bod mae angen i ni gael gafel ar yr holl syniadau yma a gwneud yn siŵr bod y llywodraeth hefyd sydd, dwi'n derbyn be mae Arwel wedi dweud, mae arian cyhoeddus yn mynd i fod yn brin, ond mae'n bwysig bod ni ddim jyst yn mynd yn ôl i'r hen drefn ar ôl. Mae yna arian wedi cael ei ddefnyddio yn y gorffennol lle dyn ni jyst i cynnal pethau. Dwi'n meddwl bod yna rai gwersi yn ystod y cyfnod yma sydd hwyrach ddim jyst yn cynnal pethau, ond yn rhoi cyfleoedd o'r newydd i ni o ran y Gymraeg. Ac wrth gwrs, dyn ni ddim yn sôn am y celfyddydau fel rhyw fath o add-on, rhyw fath o luxury. Oherwydd pan ni'n edrych ar bethau sydd yn mynd i fod yn rhan o'n dyfodol ni, sef problemau iechyd meddwl, achos ni wedi bod trwy cyfnod tyff, a mae hwnna'n mynd i fod yn ffactor. Pan ni'n edrych ar bethau fel anllythrennedd, sydd yn gysgod dros addysg nifer o blant yng Nghymru, mae'r pethau yma yn medru nid yn unig rhoi plether, ond hefyd ateb gofynion a ateb problemau o fewn cymdeithas. I fod yn deg dych chi, Aled, nes i roi tymed bach o rhybudd i chi, a byddwn ni eisiau hefyd eich syniad chi ar gyfer y dyfodol gwell. Felly, wrth i ni gau y drafodaeth, gan ddiolch chi, Aled, i Bethan Mair a hefyd i Arwel Griffith, beth yw'ch un syniad chi comisiynydd ar gyfer y dyfodol gwell yma ni'n creu o'ch blaenau? Dwi ddim yn y foi sydd yn greadigol iawn, mae'n rhaid mi gyfadde, ond dwi'n meddwl bod lawer iawn o syniadau sydd wedi dod yn ystod y cyfnod yma, fel o'n i'n deud, mae'n rhaid bachu nhw, a hwyrach mae'r un syniad mae'n rhaid i ni fel sefydliad i'w dderbyn ydy bod yna ddyfodol disglair o ran y Gymraeg, ond bod hynny hwyrach yn edrych ar mwy o waith digidol sydd angen i ni wneud fel corff. Mae'n delwedd ni yn eitha traddodiadol, a dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth fydd rhaid i mi edrych arno fod symud ymlaen. Felly, dim syniad gret i ddweud y gwir, ond parodrwydd i gydweithio efo'r Cyngor Llyfrau a'r Theatr Genedlaethol a pawb arall sydd yn caru'r iaith mwyn sicrhau bod y dyfodol yn un llwyddiannus o ran yn mhamiaeth ni. Wel, diolch
fel o'n i'n gweud, i'r panelwyr, a gai edrych mlaen I gwrdd â chi ar y maes flwyddyn nesaf yn Tregaron. Un dewis sydd ni fyna. Na I lle dilyn y cloc, un cyfeiriad rhwng y pafiliwn neu'r ffordd arall. Ond dechreuon ni Aled drwy sôn am ti pwysigrwydd cymunedau. A rydyn ni ddim yn chofio, o'n I bai am yr holl ddigwyddiadau bach na sy'n digwydd mewn pentrefi a threfi a dinasoedd yn codi arian ar gyfer y Steddfod. Bydde'r pethau yma ddim yn digwydd, felly pan ni'n sôn am economi ag arian, gyda hefyd cymunedau bychen. Mae'r dewis a'r dewisiadau ar gyfer y dyfodol wedi digwydd ac yn cyniatau i'r Steddfod digwydd a diolch iddyn nhw yn gyniatau i'r sgwrs yma digwydd. Bydd yr holl arlwy o sgyrsiau eraill sy'n dangos bod yr iaith Gymraeg yn medru bod yn hyfyw ac yn fyw yn yr oes digidol. Felly diolch eto I chi'ch tri.